Bon, mi tin ku bisa bo ku ami a sinti den e trabou aki falta di planifikashon i koordinashon, pero e ta kedando bunita. Awor bo tin bai wak aweros di tur e alturanan a wòrdu saká debidamente pa tene kuenta kon awa ta kore bai. Mi a komprendé ku ora awa kai banda lugánan ku nunka no tabatin awa, awa ta keda para, pero esei kisas ta pasobra e trabou no a kaba, no? Pero si bo wak bon, e konsepto ta un konsepto great. Awor bo tin ku imaginá bo baki mata ku hende ta kana den dje pa keda hopi bunito. Mi ta spera ku hendenan a hasi e trabou parti e tèkniko bisa manera wegwaterbouwkundig, midí nan alturanan pa e awa por kore nèchi bai. Esei nos tin ku wak ainda. Pero e ta kedando bunita. Mi ta mira tur dia trahadónan ta traha duru, 12 ora bin wikènt traha pa kaba e trabou. Esei ta bal la pena pasobra. El a keda demasiadamente abrí si. Ta p'esei mi ta bisa e planifikashon ku preparashon no tabata bon. Ma mira kosnan ku nan ta kambia ku si bo a prepará bon i sigur pa un kaya prinsipal mester a kana muchu mas lihe pasobra pa hopi tempu turistanan ta kana bo sa kasi trompeká. No, einan si mi ta kere ku tin ku drecha pa nunka mas nos no hay un situashon manera la bai. Pero e produkto final ta parse di keda hoy bunita. Ki opinion tambe ku lo hendenan pa protehá esaki? Pasobra hopi bia na Kòrsou ta pasa ku lugánan ta wòrdu trahá, pero despues yu Kòrsou mes no ta kuida nan. Bon, den e kas aki un kaminda tin masha tiki kos bo por kambia na dje, no? Mi ke bo ni kore duro aki nan square, etcetera. Dus mi ta kere esaki e mantenshon basikamente lo no ta dje difisil ei. Bèrdat ta si ku edifisionan etcetera nos traha hopi bia, nos no ta tene kuenta ku e parti di mantenshon. Anto esei si ta tin bai tene kuenta. Pero tur kos ta di kuida. Awor mi ta ansioso pa wak ora e ta kla kompleto, manera mi a bisa bo kaba, mi ta imaginá mi baki mata, hende ta kana. Bo sa? Anto si e kompania, e tiendanan tambe, mi sa ku nan a soba sèn pasobra nan ta yora sin fin, ku e kos ta dura demasiado, ku nan a soba sèn pa wero nan tambe. No bo sa nan hasi nan tienda tambe un tiki mas great kombiné ku e kaya bunita ku nos ku nos ta eksperensiando akinan. Pero tur kos tin ku bai un den otro, ban spera ku awero nos tur ta sumamente kontentu ku e produkto final. Ami no ta duda, mi ta kere ku nos por ta orguyoso awero di un kaya, un kaya prinsipal bunita.